Tatenti sangalale ndi nyimbo imene. Yesu alikwiza wachema watu wose. Kusoreka muri bane na bane imwe tamjira kuchanya karani mwaine cheketa. I like this song azimaya mvano nditu kumlemekeza mbuye akuti inu ndinosankhidwa nditu tikalowa kumwamba ifa ndife osankhidwa. Tikhulupirire mwa Kristu Yesu amene ali mpulumutsi wa miyoyo yathu. Nyimbo yabwino nditu kuchokera kwa Mike T. Pano bwanji ndikupasireninso nyimbo ina ya madansi yochokera kwa Apostle Steve Mulia wabwera ndi nyimbo akuti Odala. Mr. Grace was some more. Odala sasoa. Odala sasoa. Kamakala utiti wakuti. Odala mono wakuduka. Chito zose za majago. Odala sasoa. Odala sasoa. Kamakala utiti wakuti. Chito zose
odala saso, odala sasowa, odala ndinu. Apostle kuchola dance akuti inu ndino odala. Mukamadziwa muziziwa kuti inuyo ndino odala. Pakutuluka komanso pakulowa inuyo ndino odala. Jeremiah 29 verse 11 Mulungu ali nawo malingaliro abwino pa moyo wanu. Osamazira nkhulira zoyipa iyayi kamukuyenda munyengo zovuta ayi muziziwa kuti inuyo ndino odala. Moyo umene muli nawo ndi chisomo chimene chocho kundithu kuimba kumene kuchokera kwa Apostle Steve Mulia akuti ndinu odala. Pano bwanji tupasireninso nyimbo ina imene ichokera kwa The Confidence Voices abwera ndi nyimbo akuti kweza maso.
Dance Voices kubwera ndi nyimbo akuti kweza maso, akuti usazinenerere iyayi mavuto, kaya wagwa mavuto kaya wadwala, akuti usamadandaule iyayi, komanso osangodalira pemphero la azibusa, koma iwe ukweze maso kwa Yesu, chifukwa kumeneko ndi kumene kwaloza chikhulupiriro komanso chipulumutso. Osazinenerera iyayi, akuti kusanjikidwa manja, tasanjikidwanso, kuyenda uku kusanjikidwa manja, mpaka even ndi miyendo yomwe kusanjikidwa kuti tipeze mpumulo. Koma nkhani yayikulu akuti tikweze maso kwa Yesu, kumeneko ndi kumene kumabwera thandizo. Proverbs 18 verse 21 akuti uzilankhulire wewe, pakuti lilime lako linayo mphamvu ya moyo ndi imfa. Kuti ukalankhula zabwino pa moyo wako ukuyeneranso kufikira zinthu zimenezo, foti wazilankhula. Nyimbo ndithu ya mphamvu. Pano bwanji ndikupasireninso nyimbo ina akuti alibe vumbuluso, kuchokera kwa Gloria Manonga. Tatiyeni tisangalale ndi nyimbo ino. Yesu,
alibe revelation. Alibe revelation. Akuti awo asakutaiseni Yesu ya alibe vumuluso. Kuona kwao mkwapa fupi. Koma iweyo ndamene uli nawo mwayi oona patali kuponya masomphenya. Habakuku 2 verse 2 akuti lemba masomphenya. Kamba nkhani ya masomphenya. Akuti ona masomphenya ndipo wachenuze ndithudi. Nyimbo yabwino ndithu chokera kwa Gloria Manonga. Pano bwanji tupasereninso nyimbo ino chokera kwa Gloria Macheka wabwera ndi nyimbo akuti Bartimaeus. Tate ntisangalale ndi nyimbo imene. John Fox production. Ndipempelo losweka ntima Bartimaeus anachilitsidwa. Ndipempelo losweka ntima Bartimaeus was heard by the king. Panali chipokoso chochuluka zedi sana tekeseke. Panali okomelela ochuluka zedi, he was still being held. Anangozindikila muntu oyenelela kumutulila nkawa. Anangozindikila mpamvu yoyenelela yomwe inga mu masule. Kodi munayamba mwapempela zomucheukitsa Yesu. Kodi munayamba mwavula zomucheukitsa Yesu. Ngati Bartimaeus. Ngati Bartimaeus. Kodi munayamba mwapempela zomucheukitsa Yesu. Kodi munayamba mwavula zomucheukitsa Yesu. Ngati Bartimaeus. Ngati Bartimaeus. Mtima ofunitsitsa zake adaona mfumu. Ndi mtima odzichepetsa zake adayendeleywa. Anali muntu ofupikitsitsa zedi sakadaona mfumu. Anali muntu wa udindo wa pamwamba zedi sakadadzichepetsa. Anangozindikila muntu oyendelela kumupatsa attention. Anangozindikila mpamvu yoyendelela kungoigonjela. Kodi munayamba mwatichepetsa momupatsa chidwi Yesu. Kodi munayamba mwamugonjela momupatsa chidwi Yesu. Ngati Zakeyu. Ngati Zakeyu. Kodi munayamba mwatichepetsa momupatsa chidwi Yesu. Kodi munayamba mwamugonjela momupatsa chidwi Yesu. Ngati Zakeyu. Ngati Zakeyu. Kodi ndizopinga zanji zikukulepeletsa kumusaka ye. Ndi ulemelelo wanji ukukulepeletsa kumugonjela. Tamusaka ye. Tamugonjela. Kodi munayamba mwatichepetsa momupatsa chidwi Yesu. Kodi munayamba mwamugonjela momupatsa chidwi Yesu. Ngati Zakeyu. Ngati Zakeyu. Kuti kodi munayamba mwapempherapo inuyo zoncheukitsa Yesu. Ndi pemphero lanji mene mmapemphera kupita kwa Ambuye. Nkhani yake akuti Bartimaeus anafuula. Yesu mwana wa Davide munichitire chifundo, ndifuna kulandira kuona kwanga. Nkhani yake imene ndithu tikamapemphera tikuyenera kukhala serious komanso kumira pamaso pa Ambuye kuti tipemphere ndithu zoncheukitsa
Yesu. Ameneyu ndamenenso watimalizira programu yathu ya azeze. Nthamene timakhala tikumulemekeza Mbuye pomuyimbira ni malingaka azeze zisekese zitoliro zida zazingwe zida zosiyana kuomba mmanja chachikulu timafuna kukweza matamando kuti ulemerero wake usike. Ndikuthokozeninso mwapadera chifukwa cha mauthenga ochuluka amene ndithu amakhala kupempha nyimbo komanso otipasa feedback kuti program imeneyi ikuyenda bwanji. Popanda inuyo ife tingakhale yani. Ndikuyamikeni kwambiri chifukwa chokhala pamenepo. Timayesesa kuti ndithu tisankhe nyimbo zimene inuyo eni yake mwazikonda komanso nyimbo zimene inuyo zimakudalisani. Ndiyamike ndithu pamakina Louis amene wagwira ntchito yotamandika komanso Wonderful Chaipa kupanda amene wandithu ntchito imeneyi sikanatheka. Ine James Chimpepo ndikufuleni zabwino zonse amene mupitiriza kuonera maprogramu osatira pano pa Mbawa Television. Ndikuti mwakhoma nonse.